Yeah, Dream Team, one team. Straight. Yuh know di ting already. People, remember, like before watching. Yuh know, that's the golden rule. Just remember, like before watching. Yuh know, don't forget to subscribe and don't forget to share. Yuh know, hit that notification bell, yuh know, set the alert. 'Cause it help the program grow. Yuh know, the more yuh like it, it recommend to other people to watch it because it's something positive. Yuh know, so the more yuh like something positive, the more YouTube promote it so people can see it all over. So that's how it works. So I'm here again once more in Old Harbour. Yuh know, where it all start for me. And I've been raising fowl and pig down here as well too, as mi show in the fowl coop. Yuh know, I've been doing all those decent things. I raise fowl, yuh know, same way. I go through. I go through it. Only ting mi never raise a goat. Mi never have no goat. But we did raise the pig and dem likkle ting deh as well too. So before mi start with the program, Jamaica Good Life. No, look, look here. Yuh see? Same all like you want to stay. Yeah. Long time cousin. People, this is my cousin, Marga man, yuh know. He's the one that been helping me out as well to see me with the fowl down here, yuh know. Him put in the work. Yeah, him put in the work. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Glad they a line up the seasoned rice pot. Auntie Del seasoned rice. Yeah, definitely. Like the seasoned rice pot. So we have, so we now have the wow chef or the Zaga Zagas over in the kitchen today. We have Clive. Big chef. Big chef Clive, yuh know. Yuh know, season rice with salt mackerel. Yuh know, yuh have your pumpkin. And yuh know your noodles. I have a big chef in the people, my cousin, a big chef. Yeah. All of dem can need a restaurant. Waiting talent. A wow chef woulda seh red, green and gold. Wow chef woulda seh, wow, see deh, wow out deh, red, green and gold. See, wow chef. Red, green and gold deh, yuh see mi. But it like a wow. Yeah, red, green and gold. Never white. Come on. Coconut juice. Yeah, coconut juice in it. Chicken over, no? Well spiced and nice. Yeah, with the salt mackerel. Salt mackerel, same way. Mi know how much people out there ever eat this seasoned rice with salt mackerel. 'Cause most of dem used to it with saltfish. Saltfish, yeah. Yuh know. But mi love it with salt mackerel. Yeah. Bad. Yeah, man. It's the best way that seasoned rice with the salt mackerel. Yuh just try it. Yeah, try it. So if we make Clive give mi some special dem every now and then, yuh know. Pass through down here. So, man, cook same way and ting. Yeah. People, pot the food with the love, colorful. Out here to that Bubba Hill. Red, green and gold. Eh? Yeah, man. You ready? Sure, sure. Bring out the aroma. Eh? So the pumpkin. Oh, it smells so nice. And the seasoning smells so nice. Smell like fruit in it. Yeah. Seasoning smell nice, don't it? So, auntie? Yeah, man. Seasoning smell nice. A long time I eat it. Yeah. Yuh see, long time nuh cook, and a mi come back with the same style. Dem time mi deh here, that's all mi eat, seasoned rice. Ackee and rice, or ackee and dumpling, or ackee and, yo, ackee with everything. Ackee and bread, ackee and biscuit. Curry ackee. Ackee with everything. With everything. Sitting there pon the same. Yeah. What kind of chaser? Yeah. Put in salt mackerel. Salt mackerel go in now. So let's make this cook and so. All that is not bad right now. What? What about? Remember the, how dumpling dem used to make again, the banana dumpling. Banana and coconut dumpling. Yeah, banana and coconut dumpling. I think mi really have to come back again, mek unu see mi deal with the banana dumpling. The coconut, right? Bad. Banana dumpling with coconut, well boiled. Long time mi nuh eat that too, yuh know. Yeah. Busy pon the road. Yeah. I remember yuh tell mi how to do it. Yeah, yeah. Yeah, kind of flour, mi used to love it. Yeah, man, you know. After that boil, that's it. No, that's already, man. By the time go and cook down and ting. Juice nice, still. See you here. See that, people? Right away. Like seh yuh waste yuh talent. Yuh waste yuh talent. All the pumpkin juice yuh did mek the last time. Yeah. Bad. See, now the good thing. We mek other juice with a pumpkin juice. Pumpkin juice. But we nuh have pumpkin from what day? Yeah. What dem find one deh yard, yuh know? See one deh? Yeah. What is we find it? Oh. 'Cause I mean, I used to plant dem. Eh? I mean, used to plant dem now. No, I used to plant pumpkin. Oh. That's how we do it in country. There, salt mackerel, coconut milk, red, green and gold, ackee, yuh know, seasoned rice. Yeah, man style. Jamaica season rice, you know? Yeah, Jamaica season rice. Booming. So dat now go and simmer down now, 'cause Yeah, man. 'Cause soon when ackee and pumpkin. Ackee and pumpkin going after. Yeah, Dream Team, one team. You know the thing already. People, remember, like before watching. You know, that's the golden rule. Just remember, like before watching. You know, don't forget to subscribe and don't forget to share. You know, hit that notification bell, you know, set the alert. 'Cause it help the program grow. You know, the more you like it, it recommend to other people to watch it because it's something positive. You know, so the more you like something positive, the more YouTube promote it so people can see it all over. So that's how it works. So I'm here again once more in Old Harbour. You know, where it all start for me. And I've been raising fowl and pig down here as well too, as mi show in the fowl coop. You know, I've been doing all of those decent things. I raise fowl, you know, same way. I go through. I go through it. Only thing mi never raise a goat. Mi never have no goat. But we did raise the pig and dem likkle thing deh as well too. So before mi start with the program, Jamaica Good Life, and now I'm doing the charity Kino Life in Jamaica. So everybody weh you see in the program, all my cousin dem, you know, Auntie Del, and you have Clive who a cook in the kitchen. You know, that's my cousin as well too. You have Marga man. I go check him up a fi him yard now. We just pick the breadfruit, so you see wah a gwaan. Marga man. Cuz. Yeah, man, I man. Cuz deh, see mi, cuz also right at the gate as well, too, you know. Right at the entrance. But that house, you know. Yeah, alright, 1 minute. Don't put it in yet. But you see that yard deh full of history, you know. Can see that house was what the security house, though. Yeah, like the man who take care of the yard. Yeah. And the guard post. Yeah, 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 yeah. This was the guard house. So you know, a long time. And originally, still, it was like a standby room. Okay, yeah. It was like a standby room for like when, yes, you know. It was a standby. A long time now, man. So till it change out into man who take care of the yard and thing. Yeah. So, you know, so come here, so mi end up here, so you see mi? A long time now. 'Cause I live in here, so, you know. Yeah, man. Yeah. And the condition can see, yeah, man, a weh day rain a fall now, and pure water come in. Yeah. Come, you know, a long time, you know, you want to set up and all that. Look, look here. You see? Same all that one still. Yeah. Long time cousin. People, this is my cousin, Marga man, you know. He's the one that been helping me out as well to see mi with the fowl down here, you know. Him put in the work. Yeah, him put in the work, see mi, and down there and look after the pig dem, see mi. All dem look out something else, is a water. The one that over there, so you see damage it. Water, yeah. Can see. So, it's been much years now, Marga man a live right here in that condition. Like, when mi come here, 'cause I see him on the seat and mi a seh, boy, mi wish mi coulda help him, you know, if mi did stay a certain way. So, right now, it's still in my heart, see mi, to help him, but she seh, still a go through it same way. You know, it's still in my heart, 'cause a long time mi live through this. And I live right up here, so, you know. 'Cause last time mi have to bring a TV, a TV mi bring come here, though. See there? Yeah, mi need to bring a TV. Still a, still a, still a work. It not have no cable and no way, way. Yeah. Still watch mi DVD. DVD pon it, yeah. Yeah, man, that TV deh, man. I bring it come up here, man. So to show yuh seh, 'cause him been going through it, you know. Long, long time, you know, like. So the phone when you carry come give me to you, still have it. See there, all the phone him bring. He's a man that you see seh him cherish his Cherish thing, yeah. Understand? And mi just tell mi seh, so one day, one day, you know, mi a go fix the phone. Yeah, him still have the phone there. Still seh, yo, mi a go do something. And that phone deh, mi a bring it all the way from England, you know. That phone deh a history, you know. That whole heap a history behind it, you know. Yeah. Still have it, man. I say, mi get it up and running. HTC. Yeah. HTC phone. Still have it, cousin, man. Jah Jah. See, it's a joy fi show seh, yeah, the man still have him thing deh, see mi. Yeah, HTC still here. Yeah, man. Remember this? Jah Jah. All this. When light gone. All this is the boy, 'cause more time light gone, you know, 'cause This a fi the chicken dem. Yeah, before. This a fi the chicken dem when current gone. Yeah. Yuh just throw some oil in it and hang it up. And the whole place bright up. We call it lantern, it name. Yeah, lantern. Yeah, man, a green lantern, you see me? Yeah, man, it still deh, man, so. See you, yeah. Yuh know seh if light gone and pon mi same way, mi just throw some oil in it, see? And use it. But look like yuh nuh use it same way, still inna plastic. Still inna plastic same way, because it nuh come to that time deh yet, really, you see me? Yeah, man, a cherish thing, no matter weh yuh give dem, keep it. A long, long while, you know, like. And mi a tell yuh viewers, mi a tell yuh donors, mi always have mi intention seh mi da want fi give him a strength, yuh know, mi da want fi help him, yuh know. If I able to have some little funding weh him can try fi help. It's a handyman weh him can help himself, yuh know. 'Cause mi know he's a man, if him get little material or anything, him can do it himself, yuh know, just change out the ceiling dem, yuh know. Him can have certain thing, yuh know. Struggle is real, man. Yeah. As yuh can see. Struggle nuh fake, brother. Struggle real. And a years now, him a live like this for a long, long time. Mi a tell yuh, like, how much years now yuh inna that spot yah so? Brother, more days for more than 15 years. More than 15 years. More than. And mi can at least tell yuh seh yuh more than 20 years. So mi just put it at 15. Yeah. Yuh see mi? More than 20 years mi deh. Long, yeah, man, a long time, man. But more than that. 'Cause yuh know so long mi nuh come in here and how long now mi deh. No, no, no. A little while. Mi still have mi intention, yuh know, and yuh know seh at least if that video can go up and someone can see it, yuh know, somebody can reach out, no matter how small it is, yuh know, can stop a gap. Like mi come down here, come give it to him, yuh know, same way, 'cause it's not far away, so we make that trip deh and highlight unu same way what's going on. Yuh know, we can try to give him a support. Roof low, yuh know. Heat a come down. Yeah. So, see, if the roof can lift and do away, yeah. Better that, because mi a tell yuh, daytime, yuh know, so. Hot. Okay, so always hot, cold, hot. Mi a tell yuh. The roof low. And more time come in here, yuh know, and just conk out, yuh know, start sleep, yuh know, the way the inna hot, yuh know. Just pass out. More time down here, mi a show up, mi seh, mi can't believe Marga man up here a sleep. The way in here hot. Yeah, man. Like the sun just a beat, mi a tell yuh people, so boy, seh, sometimes yuh haffi just give thanks in life because yuh never know how some other people a live, yuh know. And yuh can see the condition fi him a live fi so long and him nuh really work. Yuh know, him try fi do him thing now and then. Yeah. Yuh see mi? Just now and then, like, on and off. Him try fi help himself. Mi get a constant work. That woulda suit mi, but nothing. Nothing constant, yuh know. So everything weh him doing here, so see him here. Him have a pipe inna bathroom. Yeah, him nah, him thing up here so fi him own a little spot. If we get one little bathroom for some, that woulda nice too. See mi? Yeah, man, because that's it. I wouldn't start doing work out. Food and thing. Yeah, so. Yuh see mi? Yuh see? Alright, it's like how down deh so, build. And some inna build. Yeah. Just give him an idea how he'd like it, you understand? So he said that he woulda lift the roof. Yeah. Style, yuh know. Marga man, merengue see dem. Yeah, man. One a two of dem deh. One a day, man, yuh see mi? Oh, yeah. Yeah, a day the thing ever keep mi merengue firm, yuh know, brother. Yeah, merengue see dem. What his name again? Busy. Busy. Yeah, mi need fi great it, yuh know, sir. Yeah, busy, busy, busy. That a phone all 40 leg dem seh. No, that a phone a poison. Oh, poison. Yeah, poison. Any poison, you rub it on it. No, man. Drink it. Or yuh dust inna yuh mouth and so like. Yeah. Any poison. So yuh see any poison, man, any poison, man. Yeah. That's why COVID can't do mi nothing so easy. Oh. That's why COVID bite, you know, yeah, see, that's why COVID can't do mi nothing so easy, brother, 'cause merengue seed and mi a Busy. Good. Beat dem. You beat dem bad. See, see Marga man, yuh think Marga man a one? Huh? How much? Oh, yeah, how old yuh think? How old yuh think him is? Young, 'cause mi nuh want, 'cause him deh for 20 years, so mi want. How old yuh think? About, age roughly about 42, 43. More than that. More than that, man. 44. Man, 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 child. 44 year old man, isn't it? So, you know, thing, you see. Still have the TV, it nuh work, yeah, like, it nuh work that great, yuh know. Man still have the same, yuh know, go about. Yuh wanna try? No, no. Try it. No, no. I just look at it. So what yuh do with dem? Yuh just swallow dem. No, pick it out. Pick the shell. Seed, and yuh just swallow it. No, yuh can use the teeth and just kinda normal, nuh swallow. Yeah. Just bite up and swallow it. Yuh can swallow it same way if yuh want now. So what is good for? Everything. Whole system, man. Your system, your system. Yeah, your energy, everything, thing. If yuh eat this every day, man, yuh run it down, brother. Yeah. Yeah, man, yeah, man. Yuh know, see mi a walk and I eat dem yesterday. Yeah, pick dem up a tree, man, buy blood. So watch out now, all this a door drop off, yuh know, cuz. I do it a long time. Yuh see it? Alright, yuh see, every time mi haffi lock it when mi a come in and lock it, yeah, mi haffi shove it up like this. Cause yuh see it, it buck right and so. Yeah, yeah. So mi haffi kinda hold it and lift it up and push it in, yuh see mi? Yeah, yeah. Yeah. And we deh in Old Harbour. Yuh know what is it? Bannister Road up deh so, right? Big Pond. Big Pond. Big Pond, Bannister. Old Harbour, yuh see mi? Bannister. Yuh know, a lot of viewers dem come from down here as well, too, yuh know. So, yuh know, man, any form of support, no matter how small it is, viewers and donors, yuh know, mi a ask, yuh know, we can give my cousin our support, yuh know, see him, he can help himself, yuh know. It don't have to be anything big, yuh know, no matter how small it is, he can come down here, so he can do him little thing, so. Mauga man still do him little farming, see mi, him still try fi sell him little jelly and dem ackee dem, see mi, yuh know, but the struggle still real. See mi, as yuh can see. Yeah, so we go to the next side then, Maugas. Like, we see how I go and show dem on the outside. Pon a yah so. And dem place, remember, dem place is full of wasp nest, yuh know. Yeah, man. Get dem off, man. Pure wasp nest. Yeah, man, see how I go and run pon the corner, so. Thing right here, yuh see mi? And a one zinc run at the back too, yuh know. Yeah, same way for the next part, though. Yeah, man, one zinc run at the back, yuh see mi? Zinc back at the door, yeah, so. Yeah. Cause mi just put this right so fi any hard breeze. Yeah. Cause the door rotten right out, yuh know. Even yuh finger yuh can use and push it. Push it down. Yeah. Rotten, rotten, rotten. Yeah, so. Yuh understand, the Almighty, something can happen, yuh know? Just keep yuh finger crossed. Yeah. And go on with the faith that somebody can reach out. Mi always a hold it. Oh, so mi bite it up. Pon cuz face. Hero. Yuh take it like a pill. But look how long mi bite up two a dem. Yeah. A pill, yuh know. Yuh seh yuh just swallow it. Mi a tell yuh seh, yo, nothing beat that pill, brother. Strong. No boom. Merengue seed. Merengue, man. Yeah. Yeah, merengue seed. Cause he two. One, a one him get, one little small one. Face change. And look how mi still have it now. I eat meat dem same way. Mi nuh drink no water, I just bite up and eat. But true mi used to it. I know, Hero face I still a make. Hero a drink water fi wash it out. So tasty, man. Strong. One a di, mi tell yuh it's strong, man. Mi tell yuh seh a something weh yuh can take like a boom, man. Energy. Jump yuh up. Natural, so. Come like Hero just drink some cerasee a while ago. Hero come like a cerasee yuh just drink. Strong, man. Bitters. Strong. Wash mi out. But I was one that. One. Yeah. 2 meat a day. Exactly. I have more than two sometimes, I just mash dem up. I just eat dem so. Yuh know? Eat too much, it can wash out and instead go toilet real quick, yuh know. Oh. Alright, yuh see, this and noonie. If yuh can get di noonie and drain it and put honey inna di noonie. Yeah. Yeah, man, and drink it like a medicine. Like a tonic. Yeah. Like the pot a boil up. Yeah. It's like rain a come. Come on. Check out the pot. It's there, wow. Yeah, man. See it, man. Seh ackee gone in, yuh know. Yeah, pumpkin. And noble. Yeah? So the rice soon going now. Yeah. Jeez. Pumpkin gone in, ackee deh already ready. And the pot smell good now, like people nuh smell it. The Jamaican seasoned rice. But this is not with saltfish, this is with salt mackerel. Yeah. You know, so whole heap a flavor and thing. Yeah, so who never try it this way, you can have a go. I tell you the best way, this is how mi like it. Butter ackee yuh use. A di butter ackee. Not really, but you know. Mix. Yeah. Once mi soon put in di rice and one thing, you know? Yuh go and simmer down. Yeah. Same thing, cuz. Maga, man, nice. Yeah, squeeze di lime in it. Nice. Eh? Like mi use, man. Jeez. Maga man skill, you know. Skill, man. Skill a mi, a fuck, skill a mi, a fuck. You know, this a man a skill, this skill a mi. Yeah, yeah, man. Yeah, man. Skill a mi deh deh. I tell you, I tell you. I really bad pon plucking fowl, you know. Yeah. Yeah, man, bad pon plucking fowl, man. So now him used to help pluck fowl, man, and box dem off quick. Plop, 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 plop. Plop, plop, yuh see bare fowl. How much used to raise at one time? Fowl? 200? No, like we have 150 on one side and 150 on the other side. So when so one 300. Chop it up in a kilo with that, you know. And use when night. Just check time, man, carry boat, yuh see it. The last a kick, man. Yeah, man. Wow. It all, but it taller. Use spoon and bucket it. Oh. Yuh see, I spread the lime in it. Yeah. Yeah, yuh from learn all dem style. Which lime? See there? The big one. One lime I put in there. Knife. Him have a new something can pluck fowl. Him have a new something can. What, the machine? Yeah, machine, yeah. The plucker, yeah, man. Where it spin round. See? Put this to the fowl dem in there, just hold dem feather. Fast. Yeah, man. Yeah, man. Machine. Yeah, remember, we give you a plan fi get. Yeah, we try fi get thing, yeah, fi get one. Yeah, man. Carry on with the thing. Yeah, but through dem time dem never drive, so they kinda struggling. Yuh see mi? Back and forward, back and forward, yuh see mi? Costing as well. Yeah. Squeeze one lime. Yeah, come, put in rice. Yeah. Rice. Yuh come and do it today. Yeah. I want to see, man, cause the thing dem, thing dem. No, yuh to sell dem, man. Sell the machine dem. Yuh can't build dem blood meat, yeah. Yeah, so Saturday morning, man, we a pluck chicken, man, or whatever, man, right out there, so. Chicken a pluck. Buy one big deep freezer. Fridge there, man, freezer, everything there, yeah. We have a big chopper in here, so, yuh know, 'cause boy, rain down here so kill yuh with rain. True. Down here so kill yuh with rain, man, a pure rain. The time rain down here. Right through rain. Yo, we can't forget one day rain a fall and Akida fi seh, yo, dead John, no, dead rain, rain. Yeah. Akida can't believe seh, yo. Right, and the rain, we are chicken a pluck. Yeah. But a blessing, dog. Yeah. Every time I go pluck chicken, you know, rain fall. Rain fall, yeah, blessing. Right through the time, the sun hot. And the next thing again too, 28 always play that day. Yeah, fowl. And yuh know why? But a something weh always, it come like it's a stigma. Like every day we a pluck fowl, we never remember seh, yo, send go buy 28. And then after we done everything, you realize seh 28 play. Yeah. It done pick only for fowl. Yeah. Real man. Kino there is true. And yuh blessing, man. Cook there and everything, yuh know, man. Like mi just show him earlier. We go in there. Everything that I see him here. Hog pen. Hog pen, everything. Just the only thing yuh have fi go. Yuh could have space though, man. Can you eat again? Space. Huh? Yeah, yuh can't bother. Alright, yuh can't bother, yeah. At the time, man. A true down here so yuh nuh really have much market down here so, yuh know. A true down here town now. Town, town, yeah. Remember that drive past up a Queens side and mi a show yuh seh mi used to deliver chicken over there, so. Yeah, mi did have a market, mi a drop off to bare people. Right now, the thing get more expensive, my brother. As well. I know what thing again too. Mi seh feeding get expensive. What? $2,000 bag in the, brother. Feeding get expensive now. I'm find seh more and more people start raise fowl. Yes. Some more now, what? So everybody did a back down like. No, yuh see, true, nuff people out of work, yuh know, brother. Corona business have nuff people out of work. Yeah, so yuh know, most people have turned to. Yeah. Yeah. Right now, most people have to do that. Raise goat and dem thing. And that mi see a come a cow. A cow mi see pon the spike, yuh know, brother. Everybody want cow, brother. Yeah, look, a look a she goat fi buy from one day. True, mi can't get it. Oh, look a she. Mi look at daughter still. What day my bredrin buy two bull? The man seh the tata fi him daughter school. Yeah, man, a fi mi likkle daughter, man. I buy some one goat, one she. One she. One she. And she breed up. Yeah. You know one more, one she. Mother. One she, brother. So I never be a she buy some, yeah. Laughing, man. Daddy! Daddy! Good morning! Look like seh ready, yuh know. Listen, I carry up some. Yeah, man. Can carry up some, of course, yuh carry up some. Like, yuh carry up some, don't, nah, mek yuh full mi up. Yeah, man. Yeah, dat good. Fuck, yuh know. Inna cup, yeah. Mek mi put it inna cup. Mi a go teach yuh. One thing about cook this one, kitchen. Smell of di coconut juice. Yeah. Finger licking. Finger licking. People, can yuh smell di coconut? Talk true. Comment if yuh can smell di coconut. Ah, bwoy. Coconut a kick out nose. Shelly and everything. Auntie dem seh a long time she nuh eat Caesar rice. Man, a real thing, man. Caesar rice was buried in this yard. But now it resurrect. Yeah. Boil, boil mood. Come on, man. Swagger man. Eh? Oh, yo, yuh know some man deh pon him. Want yuh, True, man. Want yuh fi be di first man weh fi grab him. I know seh di priest dem a come and come see him. Stay so mi a down here and mi a seh, come and come see Bang man, and come freestyle some. A while ago mi come. Bang. Give mi one. Still a give mi look a rare, rare one. Yeah, give it to me. Give mi the next one. Yeah, mi a put some on base fi yuh, Kino. Yeah, man. What era one, eh? Him gone, man. Oh. Nice, nice. Yeah, man. Food up and running. Clive and wifey in the kitchen. Yuh already on it already. Yuh can't hide. Husband and wife deh, yuh know, husband, wifey pick di ackee, yuh know, clean it out and di husband a go and put everything together. Hold, yuh know, hold it first. Oh. I'm in the Ghana room. Yeah. Tell yuh. Yes, sit down. Oh, yeah? Thanks. Like, yeah, man. Thanks. Yeah. Yeah. Here? Yeah, with hero. See that? See that bit up here? That bit up here on the side. Yeah, respect. Bad thing with di pear, man. Yeah, man. See that, bro. Respect, respect, respect. Well, like, we have to go turn down here now and tourist yard. So when dem come, yuh know, dem get food, everything. Yeah. Comfortable stay, jelly, coconut, everything inna di yard. True, man. Breadfruit, everything, roast and fry. Cook on the spot. Anywhere yuh find food, just cook as yuh go. Yeah, never hungry. Look how easy it is. Yuh don't spend a dollar. All yuh get is see ackee off a tree and food ready. Cause we move out some people from Kingston and bring dem come and come. Let mi tell yuh, much life is much better. Yuh nah lef town so easy, man. Man, yuh can't find ackee pon tree so easy down inna dem place, eh? Never. Have to get up 6 o'clock a morning to find ackee pon tree. Pon tree too. Yeah. And if yuh wake up late, then nah, so. Alright, I enjoy my one now. Sorry. Then thanks to your wifey. Catch you already. Come link up, yeah. Oh, it's a big business. 'Cause this gear, you know. Yeah, you done know. When you hear the accent, you hear it already. I'm an Englishman. Yeah, man. Well, dem one deh a Birmingham. Birmingham? Oh. Yeah, man. Yeah. Yeah, London. Birmingham, London. You know that face here? No, mi nuh know. Yeah, look up. What, what? Yeah, man. You know it? Mi corner deh a go and relax, you get me? Yeah. They are road show, so people, this is one more of my cousin, you know. Gear himself. Yeah, you know. Him a di likkle bwoy, him a seh di likkle bwoy inna di gully, man, a di hero this, you know. Him seh di likkle bwoy weh deh wash inna di gully. Yeah. Okay. Englishman, you know, so di Englishman link up now. Yes, man. UK man dem, you know. You know? They are pass through, man. We down a di yard, I will cook some seasoned rice and then, you know, regular style. Okay, a long time forward. No, yeah. From about after 3. Yeah, we after 3, after 2 dem time, yeah. We after 2. Hey. And down there and tell dem. Man, we there, but my ends, my ends to sleep, you know. Yeah. Quiet. Not so quiet. Yeah, man. You see, man. That's why mi a seh, if yuh did deh a cook now, be a tour again. Done cook already. Yeah. Clive cook this salt mackerel and ackee. Okay. Business up. Yeah. Look, bar and shop inna one. Eh? Bar and shop inna one. Everything, cook shop, everything, you get me? Oh. Do some fry up later and thing, you get me? Yeah, yeah. Oh, yeah. You done know, you know. My lady. Oh, your wife, eh? You know? Alright, blessed. Keen. You know? Yeah. Eh? Dem girls know mi? Oh, Jaka. Watch ya now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorse dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.